Who knew, Jónvalur? Who knew, Ármann, söngur. Gigg á Erfis, hver vera Sódóma. Fimmtudagur. Fimmtudagur, síðan eru föstudagur, það Dillon, laugardagur, Grand Rock. Bam. Hérna byrjum hvað 2006 á músitilunum á því að fokka öllu upp með því að reyna að byrja með playback og hérna, og fyrsta skipti þegar við komumst live í sjónvarp þá hérna leið okkur ansi illa en eftir það þá hérna hefur okkur bara tekist að hérna að svona stigmagna okkur upp og hérna hefur bara gengið alltaf betur og betur alltaf fleiri og fleiri sem mæta tónleika og hérna og fyrir loksins að koma út okkar fyrsti breiðskíu já, okkar fyrsti breiðskíu hún heitir Bits and Pieces of a Major Spectacle og hún á að við ætlum að sko, það er einhverjum samninga við raugangi hjá okkur en við ætlum allan að fjölfaldin og vera að selja hana á öllum tónleikum sem við munum að spila. Hvernig tónleik spilar hljómsveitin hún jú? Bara segja, sko. Party, jam, indie, þú veist, pop, rock, já. Eitthvað. Bara, hvað það, stuðu tónleik bara? Stuðu tónleik. Já, þetta er bara fjör. Já, já. Eruð þið búin að ákveða hvað þið ætlið að sjá í ár? Úff, ég bara ekki, hef ekki komist í það, sko. Ég mæti náttúrulega bara allt og ég fer yfir bara á ramba inn þar sem að... Já, veist, það er svona stíllingar. Já, ég náttúrulega verið að spila stíl, bara, sko. Bara 27 í öðru bandi líka. Já, í hvað bandið þú líka? Ég er líka í Krónu. Í Krónu, já, já með honum líka. Bygga í Maus. Það er svona nýfarið á staða líka. Hvað, hérna, hvenær spilar Króna svo það komið fram? Króna spilar á 50-deginum á Sódóma. Ég ætla sko að fá að sjá ykkur á 50-dagskvöldið á Sódóma þegar hún er að spila. Klukkan 12, mæti á réttum tíma. Já. Og aðeins fyrir líka til að sjá hitt bandið mitt. Ljósvaki á laugardaginn á batteríinu. Byrjaði sem ljósvaki rauninni bara núna eftir áramót, fljótlega eftir áramót og tók þetta í músíktilunum. Einmitt, þú lendir í öðru sæti þar, eða ekki, ok. Öðru sæti og fékk líka velun fyrir bestu forritun. Já. Það svona hljómborðsleikar skástrík forritari músíktilunum. Ég var bara mjög, þú veist, það var samt mjög gaman að vera einn sko og fá tvö velun sko. Það var fannst mér alveg vera, þú veist, gott spark í rassinum að þetta væri gott stuff og þetta er kannski bara að gera eitthvað meira með þetta sko. Og síðan þá ertu allan búin að gefa út EP eða ekki? Já, gefa út, ég gerði eða kláraði en EP sem ég svona nátt svona do it yourself dæmi sko. Skil. Bara gerði manna á einsingur stofu á pappa vina míns. Bara prentuðum út öll coverinn og þú veist, prentuðum á diskana og vorum að setja saman og eitthvað svona. Það er bara því, ég veit að góma þér. Já, já, það var mjög gaman, sko. En platan var samt fyrst og fremst, sko, netútgáfa. Já, ok. Og bara gefinns á netinu, okay, sko. Það var svona svolítið pælingin. Það er flott. En ég vildi samt hafa einhver svona hard copy, sko. En þú ætlar að líkja ljósvaka við einhverja aðra tónlist sem til er í heiminum? Já. Með hvaða tónlist var myndir á nefna? Ég myndi segja þetta væri svona mix af Jamiroquai og Herbie Hancock. Ok, það er bannvætt kóktel. Já, ég held þannig að mér finnst það allavega. Það er heldig gott. Já, ef þið viljið sjá hann bannvæna kóktel sem Dóri Díena, eins og Dóri Díena sagði það, þá komið og kíkið á batterið á laugardaginn. Og sjá við ljósvakað.